Ben zorunda mıyım senin seçtiğin yoldan gitmeye? Hiç kimse bilemez ben ne yaşadım, neler içimde. Bir dikkat et! Ne oluyor ya? Sakın inme arabadan. Yardım edin. Askerim ben. Karım ölmek üzere, yardım edin. Hastaneye yetişmemiz lazım, yardım edin. Ne oluyor Kapıyı aç çabuk, yaralı var. Hastaneye gitmemiz lazım. Bırak. Nesi var? Vuruldu. Öldü mü? Yaşıyor. Hangi hastaneye gideceğiz? Ben burada hastane falan bilmiyorum. Tamam ben bakıyorum şimdi. Sür sen. Dayan Bahar, dayan. Dayan, yetişeceğiz, dayan. Tamam buldum. 8 kilometre ötede Özel Çamlı Hastanesi var. Abi 10 dakika oradayız inşallah. Tamam, çabuk ol. İleride yol çalışması var görünüyor. Sür sen, sür. Yavuz. Hiçbir şey hissetmiyorum. Normal mi? Tamam, korkma. Sakin ol. Yetişeceğiz. Sen daha önce vurulmuştun. Sen de vuruldun. Ne zaman ben hatırlamıyorum. Ben vurmuştum seni. Omzundan vurmuştum, hatırlıyor musun? Hani bir köy düğünü vardı. Hatırlıyor musun? Sayılmaz. Sıyırmıştım. Allah kahretsin. Adamlar peşimde. Mermim de yok. Acele et. Yolda bekliyoruz. Yürü. 55 Rize Urfa Diyarbakır 1478 gri jip. Kaçıyorlar, hemen önlerini kesin. Biri vurulmuş. Burada bayağı kan var. Kötü vurulmuş. Her yerde kovanlar var komutanım. Burada bayağı çatışma çıkmış. Bunlar bizim kovanlar. Yavuz komutana ait olabilir. Etrafa bakalım. Hadi. Biri geliyor. Dur! Kim var orada? Ateş etmeyin, Mora ben. Komutanım, yaralanmışsın. Sıyırdı sadece, önemli bir şey yok. İyi misin? İyiyim. Komutanım, Yavuz komutanım nerede? Karısı vuruldu. Durumu kötüydü. Ben de onları burada bırakmıştım. Ne? Bahar mı vuruldu? Komutanım, ne vurulması? Ne diyorsun sen? Durumu kötüydü diyorum. Onları burada bırakıp dermanın peşinden gittim.
Silahlı adamlar gelip Derman'ı aldılar. Çok mu kötüydü? Başarabilir mi bilmiyorum. Nerede peki? Bilmiyorum. En son onları burada bırakmıştım. Erdem komutanımın haberi var mı acaba? Hemen arıyorum. Alo komutanım, haberler kötü. Ne oldu? Bahar vurulmuş, durumu iyi değilmiş komutanım. Anladım. Tamam. Şimdilik bu bilgi gizli kalsın. Derman? Derman'ı silahlı adamlar götürdü ama onun için çember daralıyor komutanım. Peşindeyiz. Siz hala gemide misiniz? Hayır. Valiliğe gitmem emredildi. Bir kriz masası oluşturulmuş. Güler ablanızı hastaneye bıraktıktan sonra oraya geçeceğim. Yavuz'la da konuşurum. Siz Derman'ın peşini bırakmayın. Emredersiniz komutanım. Ne diyor? Derman'ı takip etmeye devam edin diyor. Komutanım ilk önce Bora komutanımı hastaneye götüreyim. Hayır dayanırım ben. Yaralı olduğumu biliyorlar, gelip alacaklar beni. Emin misin komutanım? Siz gidin. Derman daha önemli. Hadi o zaman gidiyoruz. Kaç aylık hamile? Çok yeni, birkaç hafta oldu. Nasıl oldu? Biri karnına tekme attı. Hemen ultrason hazırlayın. Baba, anneme de bebeğe de bir şey olmayacak değil mi? Olmayacak kızım. İnşallah olmayacak. Her şey düzelecek. İnşallah. Ne oldu? Ne dedi doktor? Bilmiyoruz işte, şimdi aldılar. Bahar'dan da haber yok değil mi hala? Evet baba ya, Bahar ne oldu? Ben bir görüşme yapacağım. Baba, kötü bir şey yok değil mi? Dur kızım şimdi. Hadi acele et, geç kalacağız. Abi sürüyorum. Komutanım, Yavuz nasılsın? Bahar nasıl? yaralı komutanım iyi değil. Hastaneye yetiştirmeye çalışıyoruz. Yakınlarda bir hastane bulduk. Çamlı Hastanesi. Gidiyoruz. Tamam, biz de oradayız. Güler ablanızı getirdim. Gerekli hazırlıkların yapılmasını söyleyeceğim. Tamam, geliyoruz biz de. Bahar, az kaldı Bahar. Yetişeceğiz. Sakin ol, yetişeceğiz, tamam mı? Yavuz. Sakin ol. Ben çok iyiyim canım. Yanındayım. En azından beraberiz. Kollarındayım. Senin kollarında ölmek bile güzel. Öyle şeyler söyleme Bahar. Şimdi sırası değil. Söyleme öyle şeyler. Dur. Ya yolu açın, yolu. Yaralı var arabada. Ya ne Yolu oluyor? açın. Ne oluyor ya? Hadi, kan kaybediyor. Açar mısınız yolu? Yol şu an kapalı. Biraz beklerseniz açılacak. Ya kan kaybediyor. Ya yaralı var diyorum, vurulmuş. İçeride yaralı var. Kan kaybediyor. Açın şu yolu. İşin ciddiyetine Ya kardeşim farkında vurulmuş mısınız? diyorum ya. Yaralı var arabada. Açar mısınız yolu? Bakın beyefendi, yol kapalı şu an. Bırak lan beyefendi. Benim karım ölüyor. Gel buraya, gel. Bak, bak ölüyor bak. Açın yolu. Yolu hemen açın. Yaralı var. Aç yolu. Aç. Açın yolu. Bin arabaya. Hadi kardeşim çabuk. Kusura bakma. Çabuk. Derman Bahar'ı vurmuş. Durumu kötüymüş. Ne diyorsun kardeşim sen? Durum bu kardeş. Biz de Derman'ın peşindeyiz. Ama bu sefer kaçamayacak köpek. Ne olmuş? Bahar vurulmuş, durumu kötüymüş. Ne demek Bahar vurulmuş ya? Nasıl kötüymüş? Kardeşim ben seni arayacağım birazdan. Abi ne kadar kötüymüş.
Bilmiyorum. Kötü dedi işte. Ya böyle hiçbir şey yapmadan duracak mıyız? Kalkalım İstanbul'a gidelim, bir şey yapalım yani. Ben izin işlemlerini başlatıyorum. Nazlı, Su. Size kötü bir haberim var. Yavuz abiye mi bir şey oldu yoksa baba? Yo yo. O iyi. Bahar. Bahar'a mı bir şey oldu? Kötü bir şekilde yaralanmış. Ne? Baba ne diyorsun ya? Maalesef. Allah'ım delireceğim ben ya. Delireceğim. Bitmiyor dertler ya. Abi çok mu kötüymüş? Detayları bilmiyoruz. Gelince öğreneceğiz. Ama siz sakin olun. Biliyorum zor ama sakin olun. Biz neleri atlattık, bunu da atlatacağız, tamam? Allah'ım ne olur sen hepimize yardım et. Ne olur. Ne olur. Doktor hanım iyi mi annem? Annenizin durumu iyi. Ultrasonda da bir sıkıntı görünmüyor. Bebeğimiz? O da hayatta. Şimdilik. Biraz daha bakmak lazım. Bu travmadan etkilenmiş olabilir. Anneye de bir ağrı kesici verdik. Biraz dinlensin. Çok şükür. İyi bir haber aldık sonunda. Görebilir miyiz peki? Birazdan. Geçmiş olsun. Sağ olun. Tamam, anlaşıldı. Ne oldu? Her yeri tutmuşlar. Aracı da biliyorlar. Değiştirmemiz lazım. Artık çok geç. Ne yapacağız? Sen eğil. Sakın yüzünü gösterme. İyi günler memur bey. Hayırdır, bir durum mu var? Var. Motoru kapat. Ehliyet ruhsat hazırla. Ferize! 26-70 bütün ekipler. Şüpheli şahıslar tespit edildi. Köy yolu mevkiindeler. Kaçıyorlar. Bir polisi yaraladılar. Silahlılar. Onlar mı lan bunlar? Başka kim olacak? Tabii ki de onlar. Kardeş bizi oraya götür. Gidiyoruz abi, gidiyoruz. Ucuz atlattık. Çok korkuttun bizi anne. Ben de korktum kızım. Ben de korktum. Yakalayabildiniz mi o alçağı? Az kaldı Güler, az kaldı. Diğerleri nasıl? İyi mi? Bahar? Herkes iyi. Sen onları merak etme. Konuşuruz. Tamam. Bahar Karasu mu? Evet. Tamam, bilgimiz var.
Kurşun yarası değil mi? Evet, ikisi de içeride. Ameliyathaneye hemen. Kan grubu bilgisi var değil mi? Önden bilgisi alındı. Önlem aldık. Bahar yetiştik. Bahar. Erdem abi, Nazlı, Bahar'ı getirdiler. Nerede? Aşağıda ameliyat aldılar. Tamam hadi. Yavuz. Komutanım. Komutanım. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Bak yine gidiyor komutanım. Gözümün önünde birini daha kaybediyorum. Tamam Yavuz, tamam. Sakin ol. Merve'yi yaktım. Bahar'ı da kaybedeceğim. Allah benim belamı versin. Konuşma oğlum böyle. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Merve'yi koruyamadım. Bahar'ı da koruyamadım. Ben nerede hata yaptım komutanım? Bilmiyorum. Böyle yapma Yavuz abi lütfen ya. Belki buradan güle oynaya çıkacak şimdi Bahar. Konuştu benimle Nazlı. Vedalaşır gibiydi. Pes etmiş gibiydi. Tamam aslanım. İki kurşun yedi. Gözümün önünde vurdu komutanım. Kaçmak için yaptı bunu. Peşine düşmeyeyim diye yaptı. Kaçamaz hiçbir yere, sen merak etme. O elimizde. Derisini yüzeceğim onun. Sana yemin ediyorum. Derisini yüzeceğim onun. Yavuz. Yavuz sakin ol. Sakin ol aslan. Merhaba. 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 Evet. Komutanım, biz olay yerine geldik. Derman en son burada görülmüş. Savcı bey de burada. Tamam komutanım. Ne diyor abi komutanım? Bekleyin diyor. Ne yapacağız peki böyle? Ne yapacağız oğlum? Bekleyeceğiz. Erdem Yarbay haber verecek. Aga ne bekleyeceğiz ya? Bulsunlar yerini gidip gebertelim işte. Oğlum biz mafya değiliz. Biz askeriz. Burası İstanbul. Elimiz kolumuz bağlı. Hiçbir şey yapamayız burada. Erdem Yarbay bekleyin dedi. Bekleyeceğiz. Ne yani abi? Şimdi Derman'ı bulurlarsa biz katılamayacak mıyız? Lan oğlum İçişleri Bakanı mıyım ben? Niye her şeyi bana soruyorsunuz lan? Ekstra bir şey olursa arar haber verir. Erdem Yarbay öyle dedi işte. Eminim ki bize ihtiyacı olacaktır. Haber verecektir bize. Bekleyeceğiz.
Yapacak başka bir şey yok. Nerede kaldınız? Her yeri tutmuşlar. Fazla vakit yok. Neyse ne. Planımız nedir? Bu gece seni çıkaracağız. Bir balıkçı motoruna bineceksin. Oradan denizden başka ülkeye. Vay, başka ülke ha? Neresi? En yakın neresiyse orası. Oradan Avrupa'ya geçersin. Umarım hava kararına kadar bulamazlar bizi. Dua et de bulmasınlar. Ederim. Kız ne olmuş, haber var mı? Hangi kız? Komutanın karısı, doktor. 2 tane sıkmıştım. Gebermiştir umarım. Bilmiyorum. Üzerinde takip edilemeyecek bir telefon var mı? Kriptolu telefon var. Ne yapacaksın? Ver. Biraz eğleneceğim. Yavuz abi. İyi misin? Ben hiç kimseyi sevmemeliyim Nazlı. Hiç kimseye aşık olmamalıyım ben. Böyle söyleme Yavuz abi ya. Hayatına girmeseydim şu an ölümle cebelleşiyor olmayacaktı. Bunu kimse bilemez ki ama. Hem ben Bahar'ın seninle tanıştığı için pişman olduğunu hiç sanmıyorum. O pişman değil ki, ben pişman. Alo. Merhaba Yavuz Üsteğmen. Derman ben. Derman, neredesin? Karın öldü mü? Hala yaşıyor olduğunu bilmek güzel. Seni benden başkası öldürürse çok üzüleceğim. Ameliyatta mı yoksa? Kan veriyorlardır belki de. Hı? Dikişler falan. Of, beklemek de çok zor iş be komutan. Umutlanıyorsun bir de. Doktor çıkacak, gelecek. Yüzünüze gülecek. Geçmiş olsun. Karınız tehlikeyi atlattı diyecek diye bekliyorsun orada değil mi? Ama öyle olmayacak komutan. Karın ölecek. Onu kendi ellerinle toprağa gömeceksin. Ben de çok uzaklarda bir yerde Margarita'mı yudumluyor olacağım. Beni iyi dinle Derman. İster Afrika'nın adı hiç bilinmeyen bir kabilesinin yanına git. İster kutuplara, istersen Avustralya'ya. Bugünden sonra tek bir şey için nefes alacağım. Seni bulup o Margarita'yı bardağıyla birlikte boğazına sokmak için. Geceleri uyuyamayacaksın. Aldığın her nefeste ensende olduğumu hissedeceksin. Ve sonra bir gün karanlık bir sokakta yürürken birden karşına çıkacağım Derman. Kabusun olacağım senin. Ellerimle boğacağım seni. Gözlerinin içine bakarak yalvarmana bile müsaade etmeyeceğim Derman. Boş hayaller bunlar komutan. Bunlar hayal değil, senin geleceğin. Kargalar kuşlar yiyecek cesedini. Kokacaksın Derman. Daha önce de birini kaybetmişsin değil mi komutan? Meryem miydi adı? Yok. Merve. Merve. Oh, kendine kahrediyorsundur şimdi değil mi? Kendini suçluyorsundur. Ne bileyim.
Belki de lanetlisindir komutan. Nerede olduğunu söylesene bana. Sana yemin ederim tek ve silahsız geleceğim. Neredesin? Çok isterdim komutan. Gerçekten çok isterdim seninle kozlarımızı paylaşmayı. Ama şimdi beni başka bir hayat bekliyor maalesef. Evet, bekliyor. Hayatının bundan sonraki kısmını mezarda geçireceksin Derman. Sana söz veriyorum. Bahar ister yaşasın, ister şehit olsun. Seni bulacağım ve öldüreceğim. Bulursan. Bulacağım. Teşekkür ederim. Siz o dosyayla ilgili şey yaptınız. Sayın Valim. Yarbay Erdem Kaçmaz. Karabayır Özel Kuvvetler Tabur Komutanı. Hoş geldin Yarbay. Buyurun oturun. Arkadaşlar, Erdem Yarbay uzun süredir Derman denen o alçak teröristin peşinde. Bu tehditle ilgili çok kritik bir operasyonu henüz tamamladılar. Fazla zamanımız yok. İlk fırsatta ülkeyi terk etmeye çalışacaktır. Bütün takip tespit ünitelerine, karakollara, istihbarat unsurlarına ve kontrol noktalarına haber verdik. Birliklerimiz en son görüldüğü bölgeyi tamamen ablukaya almış durumda. Sahadaki istihbarat ajanlarımız da bilgi toplamaya devam ediyor. Bir gelişme olursa bizi haberdar edecekler. Ayrıca kaçması muhtemel yabancı devletlerin istihbaratlarına da bilgi notu verildi. Polis helikopterlerinin hepsi havada. Ayrıca sahil güvenlik botlarımız da denizleri tarıyor. Sahada benim de askerlerim var. Komutanlığımızla da konuştum. Biliyorum Yarbayım. Özel Kuvvetler Komutanı ile bizzat görüştüm. Bugün herkesin desteğine ihtiyacımız var. Merak etmeyin Sayın Valim. Elimizden geleni yapacağız. Hadi arkadaşlar, bulalım şu adamı. Sayın Valim, Bakan Bey 1. hatta. Peki. Buyurun Sayın Bakanım. Onu biraz rahat bırakalım. Sen nasılsın? İyiyim, iyiyim güzelim. Çok daha iyi. İki kurşunu da çıkarttık. Çok kan kaybetmiş. Kurşunlardan biri kalbine çok yakın bir yere isabet etmiş. Sol akciğeri kötü durumda. Yani? Önümüzdeki 24 saat kritik. Yoğun bakıma alacağız. Ben görmek istiyorum onu. Yakını mısınız? Kocasıyım. Duruma göre bir 5 dakika görmenize izin verebiliriz. Ama önce uyanması gerekiyor. Tamam, beklerim. İyi olacak ama değil mi? Bunu söylemek için henüz erken. Dua edin, iyi olsun. Müsaadenizle. Geçmiş olsun. Bahar! Bahar geldik bak, yetiştik. Biz buradayız. İyileşeceksin, tamam mı? Yavuz. Bunu da atlatacaksınız. Tamam mı? Ya atlatamazsak? Böyle konuşma Yavuz abi. Bahar senden bile güçlü bir kız.
Belki ben sandığınız kadar güçlü biri değilimdir. Güçlüsün. En azından bugün güçlü olmak zorundasın. İçim yanıyor Güler abla. Şu an orada ben olmalıydım. O kurşunları ben yemeliydim. Bahar'a bak ya. Şu haline bak. Bu incecik bedeni nasıl dayanır? Dayanacak. Göreceksin. Dayanacak. Agalar. Bak bu adamı yine elimizden kaçırırsak bende bütün devreler yanar, haberiniz olsun. Bu sefer devreleri yanan tek adam sen olmayacaksın Keşan'la. Yavuz komutanımın çoktan yanmıştır bile abi. Bari Bahar'a bir şey olmasın. Bu kadarını kaldıramaz komutanım. Oğlum daha ne olacak? Adamın anasından emdiği süt burnundan geldi. Bu kadarı bile yetmez mi? Yeter de artar aga. Yeter de artar. Her köşeyi çevirdiler. Bu sefer onu yakalayacağız. İsterse öteki dünyaya gitsin. Onu götüren mermi bizim silahımızdan çıkmadıysa ben yine düşerim onun peşine. O kadar. Yalnız biraz sakin olalım. Yavuz komutanın yanında öyle coşmayalım. Zaten adam perperişan, daha da kötü olur. Doğru söyledin abi. Zaten adamı da yakalayamadık. Yavuz komutanımın içi içini yiyordur şimdi. Ne anlatıyoruz biz ya? He? Yakalayacağız. Anladın? Allah'ım sen koru Bahar. Amin Çolak. Amin. Hava kararmadı mı? Neyi bekliyoruz? Kamyonu. Ne kamyonu? Taksiyle mi gitmeyi düşünüyorsun tekneye? Seni saklamamız gerek. Bütün araçları arıyorlar. Nereye gizleneceğim peki? Ne kamyonu bu? Gelince görürsün. Bana bak. Bu işin içinde bir pislik yok değil mi? Çok konforlu olmayacak. Orası kesin. Allah kahretsin. Sık dişini. Müdürüm hala bir gelişme yok mu? Bir yerlerde saklandığına eminiz. Kaçma ihtimaline karşı kırmızı bülten çıkarmak için hazırlıklara başladık. Bu akşam bulunmazsa çıkaracağız. Güzel. Ne pahasına olursa olsun şu adamı yakalamamız lazım. Müdürüm bakar mısınız? Müsaadenizle. Bahar nasılmış? Ya ben hemen buraya geldim. Fethi gitti. Nasılmış durum? Bir haber var mı? Yoğun bakımdaymış. Güler'le konuştum. Ne diyormuş doktorlar? İyi konuşmuyorlarmış. Komutanım. Komutanım iyi misin? Bahar Hanım nasıl komutanım? Hala yoğun bakımda mı? Allah acil şifa versin. İnşallah tez zamanda ayaklanır yine. Derman aradı beni. Nasıl aradı? Tadını çıkarıyor. Büyük ihtimal yurt dışına kaçacak. Bir şekilde sınırı geçip Avrupa'ya atacak kendine. Yavuz Bey, Bahar Hanım kendine geldi. Sizi sordu. Görebilir miyim? Çok kısa. Tamam.
Beni takip edin lütfen. Hadi bakalım ateşe bozuntusu. Hayırdır? Ne oldu? Ülkene geri dönüyorsun. Ne? Nasıl? Ülkende seni vatana ihanetten yargılayacaklar. Herhalde idam ederler. Hiçbir yere gitmiyorum ben. Ben burada yargılanmak istiyorum. Senin gibi pisliği ne yapacağız burada? Defol git ülkene işte. Bir şey soracağım. Neden beni geri yolluyorsunuz? Bize bir teklif yaptılar. Sana karşılık Derman. Ve onun kaçış planı. Biz de seve seve kabul ettik. Hiçbir yere gitmem. Hiçbir yere gitmem. Bırakın. Bırakın. Yalvarırım. Yalvarırım. Yollamayın beni. Ne oldu lan? Ne oldu? Hava atıyordun benim dokunulmazlığım var diye hıyar. Yalvarırım. Yalvarırım, yollamayın beni geri. Şimdi defol git ülkene. Orada artık hapiste, mahkemede sürün git işte. Tıpış tıpış gideceksin. Zorluk çıkarma, vaktimiz yok. Yorgun görünüyorsun. Sen her zamanki gibi çok güzelsin. Canın acıyor mu? Eminim seninki kadar değil. O ne demek? Yüzüne oturmuş. Beni böyle görmek sana acı veriyor. Kendini suçluyorsun. Suçlama Yavuz. Kızgın mısın? Sana mı? Evet. Çok kızgınım. Ne düşünüyorum biliyor musun? Keşke daha çok vakit geçirseydik. El ele sokaklarda yürüseydik. Konserlere, sinemaya gitseydik. Keşke daha çok kavga etseydik. Böyle konuşma Bahar. Kavga ederiz daha sağ olsun. Artık edemeyeceğiz. Çünkü ben olmayacağım. Kavga mı çıkarmak istiyorsun? Hayır. Şimdi gücüm yok. Ama ikimiz de biliyoruz. Bu benim son görüşün. Saçmalama Bahar. Şunu bilmeni istiyorum. İyi ki tanıdım seni. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki karın oldum. Her saniyesi için minnettarım sana. Bunun vücudundan 2 kurşun çıkmış kadın mı söylüyor? Bunu sana aşık ölmek üzere olan bir kadın söylüyor. Bir daha ölümden bahsedersen giderim Bahar.
Ayrıca sen bayrağın için şehit olurken iyi. Ben aşık olup ölürken kötü mü? Bilmem. Hayır. Değil işte. Bu çok güzel. Sana bunu yaşattığım için kendimden nefret ediyorum. İşte beni şimdi üzüyorsun. Bu benim seçimimdi. İlk gün arkanı dönüp gidebilirdin. Ama o zaman pişman yaşayıp mutsuz ölürdüm. Şimdi Şimdi çok mutluyum. Yavuz. Bana söz ver. Kalbini aşka kapatmayacaksın. Bahar. Kendine bunu yapmayacaksın. Tamam ne olur sus tamam. Beni de asla unutmayacaksın. Bahar ne olur. Yavuz Bey, lütfen hastamızı daha fazla yormayalım. Tamam geliyorum hemen geliyorum. Gitmem lazım. Hangi çiçekleri sevdiğimi biliyorsun. Papatya mıydı? Pislik. İyi olacaksın. Ben çok iyiyim zaten. Sen iyi ol yeter. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Ben suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm de yedim. Ben suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm de yedim. Alkışı duydum, ihaneti gördüm. Sesimde oldu. Komutanım iyi misiniz? Bugün günlerden neydi? Pazartesi. Oldu benim. İyi. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Hayatta hiç bir şeyim az olmadı senin kadar. Ve hiçbir şey istemedim seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Ne olur. Ne olur.
Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar ve hiçbir şey istemedim seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur, ne olur tut ellerimi, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Başını alıp gitme ne olur, ne olur tut ellerimi. Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar ve hiçbir şey istemedim seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur,